So mae yna ddigon mae'r flwyddyn, pam mae'r mwyar, mae'r gwrs yn ei hanterth yn ei tymor, mae'n ddigonedd ar gael yna. Wes, Lenny, dwi'n se? Ond yr unig anfantes yw ar glaw. Ie, maen nhw'n mynd bach. Mae'n rhwng glaw yn y fe, achos dych chi ddim fod casglu mwyar pam mae lleifder a dŵr yna nhw, achos dyn nhw'n cadw yn dda iawn. Fy'r amser gorau yw, ar ôl gwlithu codi yn y bore, ar ôl prynhawn, ar ôl rhaglen prawn da falle. Na fe. Ie, yeah. Ar ôl y rhaglen. Dwi'n siŵr sy'n mai da chi, ond mae'n sych ar hyn o bryd felly. Mae'n sych ar hyn o bryd. Dwi'n glwch eddi, cewch mas amdani. Reit, so ymlaen i fan hyn, mae da fi wahanol enghreifftiau i wneud gyda y mwyar. So fi'n gwybod bod chi da i wrth y bodd gyda pop. So mae da fi pop i... Orijai a pop. Pop di alcohol fyna, sef dŵr pefriog a hefyd cordial mwyar. Hyfryd, tra bod ni'n blasu hwn te, Gareth. Mae syniadau ti yn beth eraill i wneud gyda mwyar, ie? Felly ni baratoi jelly neu jam. A hefyd, fan hyn, mae da fi opsiwn y safri, sef mwyar wedi piclo a ddarno fara gyda caws gafar, mel a cnau. Oh, waw, gwahanol. Ie, rhywbeth bach gwahanol ar gyfer dechreifwyd neu birbryd canol dydd, falle. Gret, ni'n licio na cael syniadau, a mae hwn yn hyfryd fel arfer. Right. Ond beth am nawr te, beth ydych chi'n ei baratoi ni? So, ni'n mynd i baratoi brownies mis medi. Ano beth sy'n neud nhw yn bwrpasol ar gyfer mis medi o'r ffaith bod y mwyar ma'n ddyn nhw. Ac wrth gwrs, ydych chi'n bita brownies drwy gydol y flwyddyn, gyda bisgedi, cnau yn y blaen, ond mae mwyar yn rhain ar gyfer brownies mis medi. Reit, so'r cam cynta yw, i fewn yr sosban, dwi'n mynd i chwanegu y menyn meddal, ti ar o 200 gram. So mae hwnna'n mewn fan hyn. Iawn. Ynghyd a 300 gram, so mae'n dipyn o siwgr, ond mae'n gacen fawr. So mae'r menyn mewn gyntaf, mae hwnnaeth y pwysig, achos mae'r menyn mynd i doddi i creu heinen ar y gwylod, y sosban, a mae hwnna yn mynd i amddiffyn y siwgr yma. So mae'r siwgr yn mynd i doddi... Sa'n amddiffyn o'r rhaglosgi, lle? Na ni, ie, yn union. So mae hwnna'n cael ei doddi wedyn yn araf iawn. So mae'r menyn yn toddi ar y wyneb, a mae'r menyn yn toddi o dano. Gwych. Mae hwnna'n gwneud chydig bach o amser ar dymheredd isel. Mae'r gysgedd y tu fyna wedi wneud yn barod. Ie, mae hwnna wedi baratoi a mae wedi oeri. So yn y basyn, mae'n fi 250 gram o siocled tywyll o ansawdd da gyda 70% o coco ynddo fe. Fel bod ni'n cael gwir flas y siocled, ddim ychwanegiadau fel siwgr, llath ac yn y blaen. So mae hwnna'n flas cri iawn o siocled. So lle bythna parhau gyda hwnna, gyda'r cam na, achos mae'r menyn dal i fod yn oeri, ond fe gallai baratoi'r cytew cnau, pys cnau crunchog yma. Mewn geir eraill, crunchy peanut butter. Iawn. Ni da ti. Ni da ti nawr. Ni da. So, 100 gram o hwnna. A twn, dwi'n mynd i chwanegu un wy. Ynghyd a... Mae rhaid i weid mwy o siwgr. So, 75 gram o siwgr. Pa wedi ti brownies? Fy'n i'n gwybod bod i ddim yn mynd yn amser diet. A hefyd, mae'r ysgol ar gychwyn. Mae'r plant os yn siw bach egni. O, di. Mae'n bod yn othos hir, ydy fe? Di, ni gyd. A mae ffrwythau ynddyn nhw. O, da iawn. So mae'n un o un dydd. Reit, so mae hwnna'n cael ei gymysgu gyda'i gilydd i greu yr pys gnau cytew trwchus yma. A to mae hwn yn addas o gyfer yr hydre achos y cnau. Achos mae'r cnau wrth gwrs yn cael ei gysylltu gyda'r hydre. A un crensiog sy'n orau dim un llyfn. A sôn ar ansawdd i chi rôl bod eitha llithrig a bod e jyst yn cwmpo o'r llwy. Na fe, fydda. So mae hwnna wedi baratoi, so ni'n mynd nôl at yr ymenyn. So mae hwnna'n barod. So'r siwgr a'r menyn wedi toddi dy ti'n fyna. Yeah, so bod e ddim yn carmeleiddio, achos chi ddim eisiau troi i liwe. A mae yna ddigon o wres wedyn yn y ddau i doddi'r siocled. Iawn. So wrth gymysgu, mae'r siocled yn amlwg yn toddi. A os chi wedi toddi, os chi wedi torri'r siocled yn fan iawn, mae'r broses o doddi yn gyflym iawn. Dwi'n siŵr bod Grace y studio yn ychwanegu rhywbeth. Yn help, Mary, ie. Yeah. A wych chi'n gwybod bod chi ddim ond fod casglu mwyar yn mis Awst a mis Medi. Awst Pam? Wel, mae'n debyg bod y diafol wedi gwneud pipi a ben y mwyar yn mis Hydre. Reit, yeah, felly. Ie, so na'r gred a na'r chwegl. Ie, yeah. Mae cyn bod rhywun yn dod i dorri clofiau, ynddo fe? Chos mae'n digwydd, ynddo fe? Ie. Reit, so mae hwnna'n barod. So at hwn, dwi'n mynd i ychwanegu cedwar wy. A mae'r rhai bod yn gyflym yn un nawr, achos bod gwres dal i fod yn y gymysgedd, nawr yw'r amser i ychwanegu'r blawn. So mae'n scrambled eggs, mae'n ni. Achos mae'n y berig yr gymysgedd i gawsi a gwahanu, so mae'r blawd yn cael ei rydyllu ymlaen llaw. So plygu a torri a creu patrwn siap wyth. So dyna ni'n mynd trwy'r elfen yna o marmor. A mae'n well bod chi yn paratoi hwn mewn powlen na prosesydd bwyd, achos da ni'n llincu bach mwy air i fewn iddo fe. A mae hwnna bron fod yn barod, a mae ydych chi chydig bach mwy o rheoleth. Gret. So ymlaen ni, mae gyda fi tin wedi iro, wedi leinio gyda ddarn o bapur gwrsain, a maent y tin, mae hwnna'n bwysig iawn a gyfer dymder yr brownie mis Medi yma, i 15 gyda 14 modfedd a draws.
So, chydig bach mwy llym, a gwared y swigod a'r tomeidiau y blawd. A mae hwnna fod yn llyfn. Na ni, so yna'r ansawdd un i ar ôl. Nawr te, so ni'n barod i roi'r elfennau yma wrth ei gilydd. Mae'r heinau i gyd yn barod. Iawn. So, tyn gam yn nes. So mae ansawdd brownie i fod. Mae'n denau iawn. Mae'n dim ond digon trwchus i ddal yr heinau sy'n eistedd ar y copa. Fydde bach mwy amser eich wrth gwrs i wneud ychydig bach mwy gwastad ar y wyneb. So gyda'r cytew cnau, so mae hwn yn cael ei chwanegu mewn pentyrau. Oh. Iawn. So mae'n aros ar y wyneb neu dwi'n dweud o'r sydd o? Na, mae'n arnofio ar y wyneb. Iawn. Mae'n glid, pynnu sbytyn yma di. So mae'n eitha glidog. So mae'n rhyw elfen bant â ni. A gyda blanc illeth wedyn, da chi'n creu'r effaith marmor yma, jyst i droelli i greu'r patrwn. Y celf yn digwydd e. A mae eisiau'r mwyar. So yna gych chi'n neud yw rhoi'r mwyar hwnt ac yma ar y wyneb. Mae'r rhai'n suddo, a'r rhai yn aros ar yr wyneb yr brownie. A faint byddai hwnna mewn i'r ffwrn wedyn? A mae hwnna'n cael ei bobi ar wres 180 Celsius, 170 fan, 360 Fahrenheit, nwy rhif 4. A mae'n ei gymeru ti ar rhyw 50 munud i goginio trwy i'r canol. A'r gyfrinach chi'w, mae fod chydig bach yn feddal yn y canol. Bach yn lidog. So mae'n grisb ar y wyneb, a dyma fe. A dyma fe chi. Waw, ydych yn neis. So, oeddech chi eisiau blasu? Oes. Oes amser dan i blasu, dyna'r cwestiwn. Dwi'n gwneud amser. Oes, mae'n gweud bod amser dan ni. Reit, y gwn i darn. Yn gyflym iawn. Fawr. So, mae hwnna yn gros y plat. O, hwnna yn arni, ie. Wedyn mae eisiau compot ffrwythau, sef cyfuniad o afal a mwyar. O, waw. Mae'r chwerder yn cyferbyniadau iawn gyda blas melis y siocled, chydig bach o hifen a darn o ddeilen. Nes ti'n gweithio ni am y bits bach extra fel Gareth? Edrych yn fendigedig. A dwi'n cael llwy, mae Gareth y dewis i ni. I mawr i ti o'n hynny. Dwi'n siŵr i'n hegi. Beth ar y geg di. Reit, gyda'i weld. Gwanda, os ti'n dynnu gyntaf. Na i'r ffan y gweddill, ie. OK, fi'n siarad nesaf. Diolch ti, Gareth. Gareth, fel arfer, a diolch o galon am gael popeth mewn i ni.